Helo, noswaith dda a blwyddyn newydd dda i chi. A diolch yn fawr am ymuno â ni unwaith eto yn ar bodlediad Rygbi Cymru. Anodd credu bod hi'n 2025 yn barod. Um, fi'n cofio dathlu'r mileniwm newydd pan oedd sôn byddai'r byd yn dod i ben. Be bynnag, mae honna'n bod, bodlediad hollol wahanol. Ni 'ma i siarad rygbi a dwi'n falch iawn gael dweud bod Nick nôl gyda fi yn y flwyddyn newydd. Blwyddyn newydd dda i ti, Nick, shwt wyt ti? O, dwi'n oce, okay, diolch yn fawr, eitha dda. A blwyddyn newydd dda i, i, i ti hefyd. A pawb. Diolch yn fawr. Diolch, ie, wrth gwrs, ie, diolch yn fawr iawn i ti. Um, mae'n mae wedi bod yn gyfnod reit brysur yn yn absenoldeb ni ac ymddiheuriadau am hynny, pethau eraill wedi dod yn y ffordd uh, fel mae'n digwydd, ond ni nôl 'ma i drafod rygbi. A wnawn ni ddechrau gyda newyddion, a os chi'n gefnogwr neu'n gefnogwyr o Gaerdydd, newyddion fi'n siŵr fydd yn eich plesio chi wrth iddyn nhw agor eu llyfr Check yn barod, a maen nhw, maen nhw wedi gwneud eu symudiadau'n gynnar yn arwyddo asgellwr dawnus, a gobeithio, os wneith aros yn ffit, gallwn ni weld y gorau allan o fo, Nick. O, yn bendant. Mae'n mae, mae, mae exciting dydy. Os dwi'n cael y cyfle, a fel ti'n deud, yn deud, yn aros yn ffit, ma, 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 dwi'n dwi wrth fy modd, really, edrych ymlaen i weld be mae'n gallu'n cynnig. Ydy, achos wrth gwrs yr asgellwr o'n i'n trafod yw Regan Grace, yym, sydd chwarae, wel, sydd wedi arwyddo allan yn Ffrainc, ond sydd wedi chwarae gymaint â bydde fe'n gobeithio yn dilyn anaf, wrth gwrs, 'di cynrychioli ei wlad yn gêm y gynghrair, wedi gwneud y y newid draw i draw i'r i rygbi'r undeb nawr, a yn dod nôl, dwi, yym, dod nôl i ware i glwb yn enedigol o Gaerdydd, fi'n credu. Un o Gaerdydd yw e, neu ti'n ti gwybod? Na, o, o Ben y Bont. O Ben y Bont, o. Na, dim Ben y Bont, Port Talbot. Port Talbot. O, felly dod nôl um, i, i chwarae Gaerdydd. A good signing, ond tasen ni'n gorfod bod yn critical, ai asgellwr arall oedd angen ar Gaerdydd? Wel, dwi'n meddwl, Y farn nhw yw, mae yna lot o nhw ar, sydd ddim ar gael efo anafiadau, a dwi'n meddwl mae'r arian maen nhw wedi cael gen e, rygbi, gen tîm Cymru, er mae Greidri wedi cael anaf yn yr gêm yn erbyn Fiji, dyna ffordd maen nhw'n talu i cael o yna. A mae'n, ma, ma you know, mae cytundeb byr, a mae'n cyfle i, i, i Regan Grace i dangos mae'n wrach ddim, ddim yn aros yn Caerdydd, ond i, i rywun, wrach yn gallu cael picio fyny cytundeb am, am y dyfodol hefyd. So mae'n mae, mae siwtio pawb, dwi'n meddwl. Odi, a, a fel ti'n sôn, mae hwn, mae fe'n gytundeb byr, mae fe ma i cyfro anafiadau, a fi'n gobeithio geith e gyfnod le fydd e'n holliach a'n gallu cael string o games, achos yn sicr, unrhyw un sydd wedi gwylio i uchelbwyntio, ni wedi gwylio rygbi'r gynghrair, ma' ma' talent y y crwt ifanc 'ma yn aruthrol, a be ni ddim eisiau gweld yw bod ei yrfa fe yn diflannu o'i flaen e oherwydd gwahanol anafiadau. Felly gobeithio yym fydd e yn aros yn holliach i Gaerdydd. Wrth gwrs, wnawn ni aros gyda Gaerdydd am eiliad, os nag oes os unig. Yym Nawr, dyw hwn ddim wedi gadarnhau eto, ond stori'n torri uh, Steph Thomas, Wales Online, wythnos ma, um, sy'n, wel, mae ma dwy stori mewn un mewn ffordd, yndyfe? Ond Ioan Lloyd yn mynd nôl i Gaerdydd, uh, awydd brwydro am y crys rhif deg. Um, be wneud i o'r cyhoeddiad ma? Wel, bachgen o, o Gaerdydd di o, yndi? So, wrach mae'n trafeilio bob dydd lawr i, i, i Llanelli i ymarfer. So, mae ma, ma, wrach mae hwnna rhan o fo. Ac hefyd, i fi, dy byd ddim di, ddim di ffitio'r clawer, so maen nhw angen rhywun arall. A si di yn eitha dda, ond not setting the world on light a fire, chwaith. So mae yna cyfle efo, a i fi, os di os di o cael cyfle yn, yn y uh, Rhys Rhif deg, a mae Dan Edwards yn efo Gweilch, a gobeithio, a fel dwi'n meddwl ti'n mynd i sôn amdan, mae Sam Costello ddim yn mynd i, uh, o'r, or, uh, o, o Lanelli, a o Scarlets, yn aros yn Parc y Scarlets. Mae'n grêt i, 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 i pawb. Odi, a dyna beth yw e fi'n credu. Beth ni eisiau gweld yw bod y, bod y, bod y pedwar rhanbarth, bod 'na rhywun yn chwarae ym mhob safle yn cystadlu fo'n tîm Cymru. Fel ti'n sôn fan'na, Sheedy ddim wedi cael y dechreuad gorau i'w gyfnod yn, yn, yn y brif ddinas. Pe ddech chi'n gweithio mas, oedd e'n dod nôl yn gobeithio ennill y crys 'na, bod e yn y crys 'na. Dyw e'm 'di, i fi, dyw e'm 'di gwneud digon i haeddu hynny eto. Ma', wrth gwrs, mae dal yn reit newydd yn, yn y, yn y, o fewn y tîm. Um, a ie, yeah, Ioan Lloyd ddim wedi cael y cyfle felly yn y crys rhif deg. gyda'r Scarlets oherwydd uh, Sam, Sam Costelow. A, a fi'n fi credu bod nhw wedi falle di dibynnu gormod ar Sam. Mae dyw ei hyder e falle ddim mor uchel a dylse fod, a ddim, dyw e'm di chwarae cystal a dylse fe, lot o gamgymeriadau yn ei gemau, ond Dwayne Peel yn stico gyda fe a, a, a parhau i ddewis e. Wedyn, dwi, dwi'm yn beio Ioan Lloyd. Y, y cwestiwn mawr sydd fi, odi mae wedi chwarae'n dda pan mae wedi chwarae yn y crys rhif deg i'r Scarlets, ond dwi ddim yn siŵr os mae crys rhif deg yw ei safle gorau fe chwaith. Wedyn, um, os, os yw hwnna yn dod yn wir, wel, dymuno'n dda iddo fe, fel dwi'n dweud, mae fe'n ma' mae'n grwt talentog, fi'n credu beth sydd angen arno fe yw tymor neu ddau yn chwarae mewn un safle a bod nhw ddim yn symud o gwmpas. Be ni wedi gweld gormod o weithiau yw chwaraewyr yn cael eu symud o gwmpas y ca a dyw e ddim yn gweithio. Falle Angus O'Brien yn esiampl da iawn o hwnna. Odi, mae fe nawr... Mynd i James Hook. Mynd i nôl amser James Hook. Ie, neu James Hook, maen nhw, maen nhw wedi cael cyfnod o chwarae'n dda iawn yn eu gyrfaoedd, ond efallai'n rhy hwyr yn eu gyrfaoedd, achos bod nhw wedi cael i symud o 10 i 20 i 15 a popeth trwy, trwy, trwy dyddiau cynnar nhw, a dyn nhw'n wedi cael y, y, y cyfle i ddatblygu sgiliau i'r um, i'r gorau gallen nhw. Ond wrth gwrs, os yw Ieuan Lloyd yn symud nôl i'r brifddinas. Y disgwyl wedyn yym yw y bydd Costelow yn aros yn Mharc y Scarlets, fel o't ti'n sôn, sy'n sy'n newyddion da iawn fi'n credu, achos mae'n anodd credu mai 24 yw Sam Costelow yy dydd Gwener, sef ni'n recordio nos Iau, sef yfory wedyn. Achos mae'n twmlo fel bod nhw'n chwarae ers gymaint o amser, a mae'r pwysau sydd wedi bod ar ei sgwyddau fe yn ei ddyddiau cynnar yn ei yrfa yy yn yn anhygoel bod e dal i fod mor ifanc. O, yn bendant. A mae wedi cael, wedi cael, you know, lot o'r pethau gas wedi cael eu deud amdano fo. So dwi'n, you know, chwarae teg i fo, fod yn dewr, yn aros yng Nghymru, peidio mynd allan, jyst gwybod, wedi cael llond bol o hwn. A, so dwi'n gobeithio fel, fel o'n cael uh, dangos cyfle i dangos mae o'n chwarae o'r dda. Ond sicr, a fel ti'n sôn fe, fi'n credu, sori fi, mae'r crys rhif deg Cymru fel rhyw poison chalice, fel os ti'n gwneud un camgymeriad yn y crys hynny, ti'n ti cael dy um, pethau chi 'di ysgrifennu amdano ti am byth. Ond na, gobeithio nawr, cytundeb newi, aros lawr yn, yn ngorllewin Cymru, a fydd e'n gallu rhoi falle y cyfnod anodd yma tu ôl. Achos yn amlwg mae, mae perfformiadau'r Scarlets ar y ca 'di gwella y tymor 'ma. Ma' ma' nhw'n i weld fel bod nhw wedi troi'r cornel nawr. Ni'n gobeithio bydd yn gallu mwynhau'r rygbi eto, achos 'na beth 'y ni moyn, yw cystadleuaeth ar diwedd y dydd i i grys i grysau Cymru. Wedyn, os yw Dan, Ioan, Sam, Gareth Anscombe draw yng Nghaerlo- yng Nghaerloyw, os os ydyn nhw gyd yn chwarae'n dda, mae'n rhoi pen tost i Gatland. Os oes pen tost i Gatland, mae ma' hwnna'n ma' hwnna'n beth da. Um, Newyddion arall falle sydd sydd yn sy'n newyddion trist wrth gwrs yym yn dod allan o'r Rodney Parade wythnos 'ma. Leon Brown yn ymddeol yn with immediate effect o'n nhw'n dweud, yn wedi chwarae 74 o gemau dros y Dreigiau, 24 o o gapiau i'w wlad, a chwaraewr Nick falle, ni sôn am anafiadau fan'na yn gynt yndyfe, chwaraewr ni'm rili 'di gweld y gorau yno fe, achos bod e 'di gallu aros yn holliach am ddigon hir, bod e... ma' ryw anafiadau bach wedi gadw fe allan mewn a mas o'r tîm rhyngwladol a dreigiau mewn ffordd. Ie, yeah, piti fo, piti, piti pawb sy'n y sefyllfa yn dydi. Ond os i'n meddwl, mae pawb wedi teimlo bod y ceiling uchel arno fo, ond jyst efo'r anafiadau a ti, a fel pen, pe, prop pen tyn, uh, ti'n cael uh, rhywbeth yn bod efo dy gwfn, ti ddim yn gallu, you know, chario ymlaen ag oed. So, na, chwarae teg fel bo, a bob lwc efo yn y dyfodol. Yn sicr, ydy, mae wedi bod yn was ffyddlon i'r Dreigiau a wastad wedi, wedi rhoi o'i orau pan yn chwarae, ond ie, fel ti'n sôn, uh, anaf i'r i'w wddf yn diwedd sydd wedi achosi'r ymddeoliad yma, a, a ie, mae'n sicr ni'n dymuno pob lwc iddo fe, a, a gobeithio bydd e'n gallu rhannu peth o'i um, arbenigedd i, i, i prop pen, props pen dyn y dyfodol, achos yn sicr, dyw e ddim yn, yn safle hawdd i chwarae ynddo, a mae'n uh, yn sicr mae'n ma rhyw magic art i chwarae yn y front row. Na, pob lwc iddo fe. Um, a dyna ni am y newyddion, wrth gwrs. Um, I, sorry, un arall. Oh, sorry. Sorry, di Louis Hennessy, o, sydd wedi just, uh, wedi muno ar Gaerdydd uh, am loan spell, dwi'n meddwl. Ond pa, switio pawb, dwi'n meddwl. Uh, mae Cyfle efo i cael chydig bach o rygbi. So, ma, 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 cos mae'n poeni chydig bach efo'r chwaraewyr sy'n chwarae yn Lloegr. A dyn nhw'n cael digon o cyfle i, i, i chwarae ar ôl under 20s neu beth bynnag nhw'n chwarae. Mae'n ma anodd wedyn, cos mae ma, ma sgwad nhw mor, mor gry a dyn nhw cael digon o'r, o cyfle. So mae'n mae switio pawb hwnna. A gobeithio fo'n gallu dangos mae o'r player, rhywun sy'n dda am y dyfodol hefyd. Yn sicr, odi. A cwpl o bethau eraill, sori, trwy bod ni'n sôn am Gaerdydd, maen nhw wedi bod yn brysur iawn. Um, Teddy Williams a Daf Hughes wedi ail arwyddo. Fydd yn newyddion da i, i Gaerdydd, ond hefyd i, i Gymru. Yym, braf iawn gweld bobl yn, chwaraewyr 'ma yn cymito i i aros yng Nghymru yn hytrach na falle cael eu denu gan gytundebau mwy lucrative wedwn ni dros y bont a tramor. Felly, yym, mae 'di bod yn gyfnod reit brysur dros y Dolig, Nick. Yym, fel cefnogwr o- o- o'r Gweilch, buddugoliaeth wrth gwrs yn y yn y West Wales Derby a wedyn gêm gyfartal yn y yn yr yym yr ail gêm dros y flwyddyn newi. Hapus gyda sut ath i'r Gweilch dros y Wel, dyn ni arfer chwalu y Scarlets, so... Odi, chi wedi, yn hanesyddol, odi, mae wedi bod yn... Na, na, fixtures fi'n casau. Tynnu dy goes ti, Carwyn. Ond braf jyst i ennill y gêm. Ond, ac hefyd, o'n i braidd yn siomedig, eis i lawr i'r Parc yr Arfe, O'n i braidd yn siomedig, really, yn y diwedd i peidio ar ennill y gêm. A ffaith, ni ddim yn rheoli'r 5 munud olaf yn y gêm, a dwi ddim yn deall pam ni ddim mynd am drop goal, ond fel y mae yn di. So, allan o'r ddau, yeah, eitha hapus. A be di... Mae, gall, mae Mark Jones i fi wedi dod yn drosodd yn dda iawn ar y teledu, a, ond dim yn meddwl fydd you know, wedi cael gymaint o effaith yn barod. Just y ffaith i ni, mae, mae yna lot o chwaraewyr dda sydd wedi dod nôl ar fod yn ffit eto, a ti'n gweld gwahaniaeth uh, yn yr ail reng, mae gen i dewis rwan, a dyna di cryfder uh, y Gweilch yn dydi. Ac hefyd, i dyfodol, bydd yn ddiddorol i weld sut mae'r tîm yn datblygu o dan Mark Jones, oherwydd mae'r Dwi'n meddwl mai stamp nhw, fo, sori, yw eu trio redeg bale chydig bach mwy. So mae'n ddiddorol i gweld rwan tan diwedd y tymor a wedyn dros y, uh, y, y pre-season sut mae'n gallu datblygu hwnna am tymor nesaf. Dwi'n cytuno, dwi'n credu beth sy'n bwysig da i Mark Jones yw bod e'n gweld falle tro gweddill y tymor, y chwaraewyr ma' fe eisiau gweithio gyda, pwy sy'n mynd i ffito mewn i steil e, a pwy, pwy falle ble mae eisiau targedu chwaraewyr newydd, ond yn sicr mm. mae wedi cael dechrau da um, i'w yrfa fel prif hyfforddwr. Dwi'n mynd synnu fi, um, mae wastad yn drosto fel rhywun sy'n deall y gêm a sy'n sy amlwg yn dysgu o'i brofiadau fe um, ar hyd y byd yn y ffordd. A fi'n credu gyda amser fydd e, fydd e'n apwyntiad da iawn i'r Gweilch, a fel ti'n sôn, ie, mae'n uh, um, bydd ei waith caled e'n dechrau yn yr haf pan fydd e'n, reit, mae'r Toby Booth system wedi'n gadael ni, system Mark Jones yn dod mewn, so na, diddorol gweld. A, a fi'n credu, bydd, ti'n sôn fyna bod, bod anhapus i beido ennill, wrth gwrs, y Gweilch yn, yn cael uh, chwaraewr i ddanfon off yn yr hanner cyntaf. Fi'n credu bydd Gaerdydd yn reit falch yn y diwedd bod nhw wedi cael gêm cyfartal, achos er bod nhw'r um, dyn ychwanegol ar y ca, wnaethon nhw bach iawn o effaith gaethon nhw ar y gêm, a o'n i'n meddwl bod yn berfformiad sâl 'da Gaerdydd, a fi'n credu um, falle bod i safle nhw yn y gynghrair yn papering over the cracks, fel bydden nhw'n gweud yn Saesneg, achos fi'n fi cre... Er bod nhw yn eistedd reit uchel yn y, yn y tabl, mae ma lot o beth, mae lot o broblemau yna sydd fi'n credu sydd angen iddyn nhw sorto os ydyn nhw yn wirioneddol yn gobeithio bod yn y, yn y, y gêm ail gyfle diwedd y tymor. Dwi'n meddwl ydych chi wedi se hintio ar hwnna. Dwi'n dal yn meddwl mae'n ychydig bach o broblem yn, yn y, y front five nhw. Mm. A mae rhaid nhw gwella hwnna am tymor nesaf os eisiau'r... Fel ydych chi'n deud, uh, wrach jyst y ffordd pwy sy'n pwy nhw wedi chwarae, ond yn bendant mae gweld wedi dangos, mae yna, ma, ma nhw dal yn chydig bach. Teddy Williams chwarae yna, dwi'n deud, ond maen nhw dal ddim yn gry yn y front five. Na, mae a, y rheng flaen yn enwedig fi'n teimlo, mae ma 'na wendid 'na, mae angen iddyn nhw, achos dyna beth o'n i'n meddwl gynnau falle pan, a ydyn nhw'n arwyddo yn y llefydd iawn? Wel, i fi, mae eisiau nhw gael front five cryfach, achos ti'n os pwy ti ar yr asgell, os na ti'n ennill y bêl, ti'n mynd i, na. Ti, dyn nhw'n mynd i weld y bêl fyd, yn dweud, ond eto, maen nhw, maen nhw yr, y, y rhanbarth ucha yn y tabl ar hyn o bryd, everything's rosy na, yn. A fi'n credu, o ran edrych ar y Scarlets, siomedig i golli'r Gweilch, ond eto mae fe'n ma fe improvement ar y perfformiadau yn erbyn y Gweilch yn Abertawe dros y blynyddoedd diwethaf. Lot rhy aml yn ddiweddar, ni wedi cael yn bombo mas o gemau. Mae'r ma Gweilch wedi bwlio ni, a dyn ni'n really bod yn y gêm. Nawr fi'n gwybod game management eto'n hwyr yn y gêm yn costio i'r Scarlets, ond i drio rhoi positive spin arno fe, o leia ni yn y gêm yma nawr, le tymor diwetha, o'n i ddim ynddyn nhw. Wedyn wrth gwrs, yn erbyn y Dreigiau yn y flwyddyn newydd, fi'n credu bod hwnna'n gyfuniad o'r Scarlets yn dechrau'r gêm yn dda a'r ffaith bod y Dreigiau mewn trafferth mawr fi'n fi credu. Dim bod fi eisiau chwarae lawr a bod dim cefnogwr Dreigiau 'da ni i ateb, ond dwi ddim yn siŵr iawn beth yw'r ateb gyda'r Dreigiau rhagor, achos bob blwyddyn maen ni'n gweud hwn fydd y flwyddyn bydden nhw'n troi'r cornel, hwn fydd y flwyddyn. A dim bod fi eisiau gweud bod nhw wedi gweithygu, ond dyn nhw'n sicr ddim wedi gwella o gwbl, a dwi ddim yn gwybod beth mae Tiatia'n gallu gwneud i wella hynny chwaith. Mae yna ma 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 talent yn y garfan, talent ifanc, ond wedi mynd yn ôl at beth dwi'n sôn o'n blaen, yr arweinydd yn wedi cael signings dros yr haf, ddim wedi cael llawer o wahaniaeth. Mae rai ddim wedi chwarae o gwbl, a dyna beth sy'n pwysig. Mae'n ma pwysig i pawb, fel ni sôn o'n blaen. Pan mae'r arian yn fyr, mae rhaid i chi fod yn hollol sicr ti'n cael rhywun sy'n gwneud gwahaniaeth, a dyn nhw ddim wedi. A ma, dwi'n meddwl mae'r er, er, bobl sy'n tu ôl y Dreigiau wedi deud hynny hefyd, a'r bobl sy'n cefnogi. A siwr mae'n mae anodd i cefnogi y Dreigiau ar hyn o bryd, yn dydi? O, odi, odi, yn sicr, achos edrych ar y tabl nawr, maen nhw ar y gwaelod, un buddugoliaeth allan o naw, maen nhw 4 pwynt tu ôl Zebre, maen nhw 9 pwynt tu ôl y Gweilch nawr. A do, gaethon nhw fuddugoliaeth dda 'na lan yn Newcastle yn y Cwpan Her, ond mae hwnna'n edrych fel distant memory nawr o weld sut o'n nhw'n chwarae yn y ddwy gêm dros y Nadolig. A dwi ddim yn, fel dwi'n dweud, dwi ddim yn hollol siŵr le maen nhw'n mynd o fan hyn er mwyn newid eu lwc nhw, achos wrth gwrs mae ma Hoe nawr o'r gynghrair, yn yn trafod y Cwpan Her mewn ychydig o amser, ond dyw'r gemau ddim yn dod yn hawdd, a dwi just, ie, yeah, mae'n anodd, anodd gweld falle le maen nhw'n mynd i gael y fuddugoliaeth. Fuddugoliaeth. Just. Maen nhw'n chwarae Zebre yn yr Eidal, dyn ni? So, wrach ti'n gallu deud, ti ddim yn gallu weld nhw ennill un Na, a mae hwnna, yr unig beth falle, mae hwnna diwedd mis Chwefror, fydd chwaraewyr yn rhyngwladol, falle ddim gyda'r ddau dîm, ond wedi gweud hynny, dwi'm yn siŵr faint o effaith fydd hwnna'n ei gael ar y ddau dîm beth bynnag, achos yn amlwg, no. yn draddodiadol, Benetton sy'n rhoi rhan fwyaf o dîm yr Eidal i'r Eidal, a ti'n gallu cyfri ar un llaw falle faint o chwaraewyr y Dreigiau fydd i ffwrdd gyda Cymru. Wedyn, ond ie, heblaw am 'ny, dwi'm yn edrych yn debygol. Mae 'da nhw dwy derby yn mis Ebrill, Scarlets adre a'r Gweilch oddi cartre. Ond heblaw 'ny, Glasgow, Edinburgh, Ulster a Munster fi'n credu sydd 'da nhw. Felly dyw hwnna ddim yn, ie, dyw hwnna ddim yn rhoi lot o obaith i ti. Fysa chi a fi bod yn siomedig os ni yn colli yn erbyn y Dreigiau? O, yn sicr, a fi'n, ie, os oes un o'r ddau dîm yn colli efo'r Dreigiau, wedyn mae angen i'r hyfforddwyr hynny edrych ar eu good siglad hunan, achos i fi, ar hyn o bryd mae Dreigiau, er fel ti'n gweud, ar bapur maen nhw'n garfan da iawn, mae jyst, dyw e ddim yn gweithio, a mae angen iddyn nhw o ddifri edrych ar falle arweinwyr y tîm blwyddyn nesaf, a, ac eto falle, ti'n edrych ar eu rheng ôl nhw, a mae 'da ti Lewis Hughes, Harrison Keddie, Basham, Wainwright. Pedwar chwaraewr fan'na falle 'da ti'n galw nhw'n brofiadol er bod nhw i gyd yn reit ifanc, a maen nhw'n chwaraewyr profiadol. Ond mae'r pedwar yn yr un sa- yn yr un safle. Does... dyw'r pedwar 'na ddim ar y cae ar yr un pryd. Wedyn, falle bod angen iddyn nhw edrych ar safleoedd eraill lle mae eisiau nhw gwella er mwyn trial cael fwy o o balans ar draws y tîm er mwyn cael profiad 'na ar y cae ar yr un pryd. Ia, yn bendant. A, a, a da maswr mae'n angen hefyd. O. Ma, a mae i, i redeg y gêm a reoli'r gêm. Na, so mae yna ma lot, o, lot o waith i nhw wneud i, i uh, dros, dros, wel, tan, tan y tymor nesaf, os nhw eisiau gwella. Odi, wrth gwrs, mae'r ma gwaith yn ein dechrau penwythnos 'ma, so edrych, yn edrych mlaen nawr i, i gemau Cwpan Her. Gan bod ni'n sôn am y Dreigiau nawr, ddechreuwn ni gyda nhw. Gêm adre yn erbyn Pau. A di hwn yn rhoi rhyw fath o obaith iddyn nhw, Nick, bod nhw'n well, gallu dechrau rhywbeth? Ie, yeah, mae'n bendant maen nhw'n mynd i cael canolbwyntio ar hwn adre, a efo'r Cwpan Her, fel dyn ni sôn o'n blaen, dwi ddim yn disgwyl tîm gorau nhw dod drosodd. So, wel, mae yna cyfle arall i ni cael buddugol, buddugoliaeth. So, dwi'n disgwyl nhw ennill, dwi'n disgwyl nhw ennill, i dweud y gwir. Dydd Sul dwi'n meddwl mae hwnna. Dydd Sul, prynhawn dydd Sul yna, cwarter i tri prynhawn dydd Sul ar Gaer Rodney Parade. A fi'n cytuno 'da ti, fel ti'n sôn, yn draddodiadol falle dyw timoedd Ffrainc ddim yn danfon i timau gorau ar gyfer Cwpan Her, yn enwedig pan maen nhw'n chwarae oddi cartre. Um, a wrth gwrs, buddugoliaeth diwetha y Dreigiau oedd yn y gystadleuaeth yma yn erbyn Newcastle. Wedyn, gobeithio falle er mwyn y cefnogwyr yn fwy na neb bod nhw yn cael y, y fuddugoliaeth na sy'n sy rhoi'r kick-start na iddyn nhw. Wedyn, os edrychwn ni ar dimoedd eraill, mae, wrth gwrs, mae'r Scarlets wrthi nos fory yn gwneud yr taith, wel, weddol fyr yn nhermau Ewrop, dros y ffin i chwarae yng Nghaerloyw. Wyt ti wedi cael cyfle i weld y ddau dîm sydd wedi cael ei enwi, Nick? Do, do. A mae lot o chwaraewyr Cymru sy'n chwarae. So fe chydig bach yn trial match yn dydi i Cymru. A dwi'n edrych ymlaen am y gêm, really, i dweud y gwir. A mae'r ddau yn licio chwarae rygbi. A'r 4G di'r cae yn dydi. So dwi'n disgwyl gêm eitha dda. Dwi'n cytuno ti, a fydd fydd yn ddiddorol gweld, mae Max Llewellyn wrth gwrs yn dechrau i Gaerloyw yn y crys rhif 20. Ni wedi gweld falle fwy ohono fe'n ddiweddar yn chwarae'r asgell um, a, ac ati, so edrych mlaen i weld yn y crys 20. Rhaid fi gyfadde, o weld y tîm, tîm y Scarlets, dwi'n gyffroes iawn i weld shwt mae'r olwyr yn mynd. Dwi'n credu mai Sam Castelow yw'r hynna yn 24 oed, so mae hwnna'n gweud tipyn wrthoch chi am um, meddylfryd Dwayne Peel ar gyfer y gêm yma. I fi, ma, os gallwn ni gadw'r olwyr yna gyda'i gilydd am 3 mlynedd a mwy, bydd backline da iawn gyda'r Scarlets. Yr unig beth, a 'di a 'di'r gêm 'ma nos yfory falle ychydig rhy gynnar, no, dwi'm yn gwybod. Ond cyffroes a braf gweld Archie Hughes yn cael gêm. Fi'n, er bod fi'n ffan o o Gareth Davies a'n credu bod y beth mae fe 'di wneud yn anhygoel i rygbi, mae angen hoe arno fe hefyd. Os mae Dwayne Peel wedi bod yn gyndyn iawn i gwneud eilyddion yn y safle'r mewnwr. A profiad dda i chwaraewyr ifanc hefyd i chwarae yna o flaen y shed. Ond dwi'n disgwyl lot o'r, or, Scarlets bod yna hefyd. So mae'n mynd chydig bach, mae'n mynd i fod yn atmosffer dda. O, gobeithio, ie. Dau dîm sydd â cefnogwyr sy'n hoffi gwneud sŵn a, a ie, fel ti'n dweud, bydd y chwaraewyr yna'n cael clywed digon yn dod o, o gefnogwyr, y cefnogwyr cartre yn y shed. Ond os oes un peth sy'n hanesyddol, mae'r Scarlets yn mwynhau gêm nos Wener yn Lloegr ym mis Ionawr yn y Cwpan Her, wedyn pwy a ŵyr, falle gawn ni noson hanesyddol arall. Ie. Dwi'n disgwyl bod, bod yn agos. Ie, profiad fydd yn diwedd. 34-32. Ie, wel, mond bod, mond bod y tîm sy'n oddi cartre sy'n ennill 34-32, byddai'n hapus. Ond na, dylse fod yn glasur o gêm da, da dau tîm, fel ti'n sôn, sy'n hoffi chwarae rygbi. Wedyn, os ewn ni mlaen i ddydd Sadwrn, um, Caerdydd yn teithio i Perpignan. Odi ni'n mynd i gael buddugoliaeth ar y rhewl i, i beth ti'n galw, i Gaerdydd, neu fydd Perpignan yn gael y fuddugoliaeth? Fel arfer, mae'n chydig bach o cliché yn dydi, ond ti'n meddwl Ffranc sy'n lot well adre. So, ond mae ma gen cyfle i, i Gaerdydd i ennill hwnna. Mae'n soundio fel mae'n mynd i'r Grace yn mynd i chwarae. Wrach Tom Bowen ar, ar, ar ochr arall. So, gan i weld. Gan i weld. Bydd yn lot, okay. Bydd y tywydd lot gwahanol fanna, yn bendant. Bydd, dwi'm yn credu fydden nhw'n gwisgo sgarffs a menig a hats a, a cotau mawr fyny. Yr unig beth i weud, mae Perpignan hyd yn hyn wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Cheetahs yn Amsterdam a wedi colli adre erbyn Connacht. So, maen nhw falle yn mynd i fynd, wel, ni, sy'n pwynt ni dreial yn hwn. Na. So, os ti eisiau chwarae Perpignan, falle mae hwn yw'r rownd i chwarae yn, yn nhw'n erbyn, achos bod nhw mwy neu lai, neu dim allan o'r gystadleuaeth, ond angen gwyrth falle i, i fynd ymhellach. A'r gêm ola i ni drafod, dydd Sadwrn, Gweilch adre erbyn Newcastle, ar wrth feddwl bod y Dreigiau 'di ennill yn Newcastle, Nick, mae rhaid bod ti'n um, teimlo'n ffyddiog iawn. Bydd, bydd y Gweilch yn ennill unwaith eto? Gobeithio. Dwi'n disgwyl cael bonus point allan o hwn. Fel, dwi ddim yn gwybod faint, you know, os di tîm gorau Newcastle yn dod lawr, ond pwy bynnag sy'n dod lawr, dwi'n disgwyl ni cael bonus point i ennill efo bonus point. Odi, a 'na'r peth fi'n credu, yndyfe? Fel, yn enwedig adre, mae'r ma Gweilch i weld yn, yn hyderus, yn ffyddiog, a, a ti'n disgwyl nhw'n gael fuddugoliaeth mawr. Eto, Newcastle wedi colli dwy gêm gynta, ddim yn mynd yn wych 'da nhw yn y, yn y gynghrair. Maen nhw'n debyg iawn i'r Dreigiau mewn rhyw ffordd, yn dyfe? Does dim, does dim lot yn mynd iddyn nhw ar hyn o bryd chwaith. A byddwn i'n meddwl bod nhw ddim yn hyderus iawn o allu, um, o allu um, dod lawr i Abertawe gael y fuddugoliaeth, ond um, yeah, dwi'n dwi credu fydd y, fydd y rheini sy'n mynd i lawr i'r Swansea.com yn disgwyl pwynt bonws arall a bod y, y golled na i Montpellier yn diflannu. Reit, wel, dyna... O na, cyn bod ni'n mynd i siarad Cymru, carfan Cymru, os gewn ni ryw fath o fel adroddiad o sut mae'n mynd i bob un o'r pedwar rhanbarth. Os, does dim rhaid i roi marc felly, Nick, jyst rhyw frawddeg neu ddwy i, um, i grybwyll sut mae'n mynd i'r pedwar rhanbarth. Ti'n gwybod beth? Ddechreuwn ni yn y gwaelod a gweithio ffordd lan, achos, achos fi'n credu mae, mae Gaerdydd yn mynd i fod eitha diddorol er bod nhw'n eistedd yn drydydd. Felly Dreigiau, beth fydde ti'n... Sa ti'n gwybod well, summarise ar Dreigiau? Siomedig. Siŵr maen nhw siomedig. Dwi'n meddwl oedd gathen nhw en, curo y Gweilch i ddechrau, a, a, a wedyn cael ddim yn chwarae sal yn erbyn Leinster o, yn, yn dilyn chwaith. A roedd y dau gêm, dwy gêm adre wedyn yn erbyn Sharks a Lions Llewod o'r De Affrica. A peidio ennill nhw, dwi wedi gwneud uffern o'r wahaniaeth i nhw dros y... a colli chydig bach o hyder ar ôl hynny. A wedyn, maen nhw'n chwarae eitha dda ar adre yn y gêm, ond oedd hi, oedd hi, oedd hi gartref, dyn nhw ddim yn chwarae dda. So, siomedig, siomedig iawn. Ie, yeah, yeah, fi'n fi cytuno ti. Mae fe... Dim ond eisiau gweud same old, same old, ond mae'n teimlo fel, fel na i ni unwaith to gyda, gyda Dreigiau. Maen nhw'n brwydro yn y gym, yn enwedig y gemau cartre, am 60-65 munud, a wedyn maen nhw'n ffeindo ffordd o golli'r gêm yn y cwarter awr ola. A be, be sy'n wahanol falle i beth ni wedi gweld o Gaerdydd a Scarlets o llynedd Gymharu ac eleni, Mae, dyma patrwm y Dreigiau nawr ers 5-6 tymor. Dyw e ddim yn new-... Maen nhw jyst... Maen nhw'n ffili dod mas o'r habit o golli, a tan bod nhw'n cael falle prif hyfforddwr sydd gyda real winning mentality a bod nhw'n bod e'n gwrthdroi fel mae'r garfan 'ma'n meddwl, Dwi'm yn gweld pethau yn gwella yn Rodney Parade, a, a dwi, dwi, dwi wir yn meddwl mai nhw fydd y whipping boys am y 2 dair mlynedd nesaf, oni bai bod pethau mowr yn newid lawr 'na. Ac efo pawb, okay, ti eisiau gwella, ond pwy ti'n mynd i mynd o flaen? Herwydd mae pawb eisiau gwella. Wel, well, dyna'r peth, ynde? A dwi'n credu, beth ti'n gweld o'r gynghrair yma? Dwi'n gwybod lot o gefnogwyr yn anhapus gyda'r gynghrair ac ati, ond fel llynedd, os symud ymlaen i'r Gweilch, fe grafodd y Gweilch mewn i'r gêm ail gyfle ar y penwythnos ola. Nawr, 6 mis yn ddiweddarach, maen nhw'n yn 14 ar yn y tabl, a dwi'n gwybod maen nhw wedi dechrau cau'r gap felly nawr wrth y tîm sy'n uwch eu pennau nhw yn dechrau pigo buddugoliaethau lan, ond mae'n ma dangos fel faint mor competitive yw'r league bod yr Gweilch yn eistedd le maen nhw ar hyn o bryd. Yn y canol, dim llawer o fwlch rhwng pawb. Mae'r Glasgow a Leinster yn bendant yn tîm gorau. Wedyn Bulls a, well, y Bulls a Sharks wedi gwella efo, efo dyfnder y, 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 nhw, ti'n disgwyl nhw. Ond pawb arall, just yn y canol, ond dim llawer o fwlch rhwng nhw. Rhwng nhw. Na, dyna'r peth yw, edrych ar y tabl fan hyn nawr, bod lot o ganlyniadau mynd o blaid y Gweilch, dwy fuddugoliaeth a gyda pwynt bonws, a maen nhw lan yn bedwerydd, maen nhw'n colli 10 safle. So fel ti'n gweud, mae'n mae agos iawn yn y canol ma, yn y canol ma. Ond tasa ti'n gorfod symo lan so wedi mynd hyd yn unig, beth ti'n gweud? Braidd yn siomedig. Dim ond, dwi'n meddwl, ydy trio cymharu, cos dyn nhw'n canol y tymor rwan. Dim ond un dyn ni wedi colli mwy ar y gêm gyfatal. Ond dwi'n disgwyl ni, so braidd yn siomedig, ond efo rai sydd wedi dod nôl, dwi'n disgwyl ennill mwy dyn ni colli an diwedd y tymor, ond peidio bod yn y wyth top. Ie, yeah, fi'n fi credu bod fi'n cytuno ti, a fi'n credu beth falle sydd ddim wedi helpu y Gweilch chwaith yw'r ffaith bod y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael ar ddiwedd y tymor i dod pryd nath e. Fi ddim yn deall cyhoeddiadau fel yna, mae'r timings i gyd yn odd, a dwi ddim yn ei synnwyr i fi o gwbl, ond dwi'n disgwyl i'r Gweilch fod yn well yn yr ail hanner tymor, a dwi'n disgwyl i chi ennill mwy na i chi golli, ond ie, yeah, fel ti'n gweud, mae un neu ddau o'r canlyniadau yn mynd ffordd arall, a ni'n cael sgwrs hollol wahanol gan bod y Gweilch yn eistedd yn chweched neu seithfed. Mm. Dyna margins ni'n chwarae gyda nawr mewn bunch o 8 i 10 tîm yn ganol y gynghrair yma, bod nhw gyd yn mynd y pwyntio off ei gilydd, so mae popeth yn mynd i newid yn weddol aml mewn ffordd. Ond, ie, yeah, dwi ddim yn disgwyl y Gweilch i orffen yn 14. Na, Fi'n credu, cytuno ti, fi'n mynd credu bod nhw'n rhaid gemau ail gyfle, ond bydden nhw ddim mor isel ar y maen nhw'n tabl nawr. Fi'n sicr o hynny. Wedyn, os neidiwn ni fyny'r Scarlets sydd ar hyn o bryd yn eistedd yn chweched ar 23 pwynt. So maen nhw yn y gêm ail gyfle, ond dim ond pwynt o flaen Ulster sy'n y nawfed safle ar hyn o bryd. A'i gyntaf tro 'ma os ti eisiau. Eitha diddorol, fel mae record y Scarlets, dim ond un gêm yn fwy na'r Gweilch i ni wedi ennill. Ond ni wyth safle uwch eu pennau nhw. A dyna i fi, beth o'n i eisiau gweld ar dechrau'r tymor oedd, o'n i'n disgwyl Scarlets neu cystel, ond beth o'n i eisiau ni fod oedd gystadleuol yn y gemau am 80 munud. A fi'n eistedd fan hyn yn reit rhwystredig faint o gemau ni wedi colli yn y 10 munud ola, ond wedyn, based ar beth o'n i eisiau ar ddechrau'r tymor, ni'n ni, ni sicr yn gwneud hynny. Felly rhyw hapus gyda fel mae pethau yn mynd, ond wedyn y gobaith yw blwyddyn nesaf, fydd y gemau yma ni'n colli'n 10 munud diwethaf, fyddwn ni ddim yn colli rheini chwaith. So, yn sicr mae yna welliant i bod, a fi'n fi reit hapus ar fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd. Dwi'n disgwyl nhw bod yn y play-offs. Oh, waw. Dwi'n siŵr hynny, ond doch. Na, gas gen i deud hynny hefyd, ie. Fi, ie, fi, Ie, o diolch yn fawr, ie. Na, fi'n credu beth rhaid Scarlets wneud, maen nhw ar y Leinster a'r un dwy gêm yn De Affrica i orffen y tymor. Felly, technically, mae rhaid nhw wneud y gwaith caled yn y pump gêm nesaf neu be bynnag, os ydyn nhw eisiau sicrhau lle yn y gemau ail gyfle, achos mae'n gweld lot yn y dair gêm ola. Na. Mae pawb, mae pedwar yn ei lawr yn De Affrica. Ie, ie. Ie, real jolly boys outing i De Affrica yeah. Tymor, ynddo fe? Rhannu a awyren. Wel, dwi'n gobeithio bod nhw yn ei hynny er mwyn safio ar y gost, achos mae, dyn ni'n meddwl bod y gost yn reit ddrud i'r rhanbarthau yma i gorfod teithio draw, draw i De Affrica. A wedyn, os orffennwn ni gyda Gaerdydd, a mae hwn yn... Nes i, nes i weld rhywbeth, rhywbeth ar, ar X oedd e, yn gweud bod Gaerdydd i ennill fwy o gemau'n barod tymor 'ma na beth wnaethon nhw trwy gydol tymor diwetha. Um, be sy'n bizarre yw, maen nhw'n eistedd yn drydydd, mae points difference nhw yn minus 15. Oh. Er, er maen nhw'n ennill 5, un gêm gyfartal, yeah. a wedi colli tair, maen nhw minus 15 o ran points difference. A fi'n credu bod hwnna'n gweud y popeth, yn dweud, le maen nhw wedi, le llynedd, maen nhw allan colli'r gêm agos ma, maen nhw wedi ennill y gêm agos ma, ond pan maen nhw wedi colli, maen nhw wedi cael chwalfa. A fi'n credu bod eistedd yn drydydd yn flattering iawn ar, ar y tîm ac, ac ar y gynghrair 'ma. I fi, dim nhw, bydden nhw ddim yn agos i drydydd erbyn diwedd y tymor. Na. A, a, a chwarae teg, dwi'n dwi siarad weithiau efo Harley sy'n neud yr Cardiff Central, a mae'n cytuno. Yeah. A fo'n disgwyl bod hefyd ffordd mae'r fixtures wedi eistedd cyn Dolig, a mae'n ma, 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 you know, lot mwy anodd rwan ar ôl Dolig. So dwi'n disgwyl nhw bod nawfed, degfed, wrach, diwedd y tymor. Ie, yeah, a, a, a eto, fi'n credu gallen nhw'n reit, reit hapus gyda fel mae wedi mynd yn hanner cyntaf, felly y yr her iddyn nhw blwyddyn nesaf wedyn yw maintaino'r lefel 'ma am y tymor cyfan, ond be sy... fi'n credu, be sy'n reit braf yw ar ddechrau'r tymor, oedd tipyn o doom and gloom 'da'r pedwar rhanbarth yn brwydro yn y chwech isa'. A mae'r ffaith bod 'da ni ddau yn yr wyth ucha', a un arall fel y Gweilch i fi sy'n mynd i wella. Dyn ni'm yn panico gormod os 'da ni'n gefnogwr o'r Gweilch ar hyn o bryd, achos newid hyfforddwr, mae popeth... Mae dech- mae dechrau tymor caled, a maen nhw dal 'di pigo buddugoliaethau a gêm gyfartal ym Mharc yr Arfau. Wedyn, ie, mae tipyn 'da nhw fod yn optimistig am, ond ie, am y Dreigiau, yym, Ie, siomedig fi'n credu yw'r gair i orffen ar hwnna, yndyfe? Ond, wnawn ni'm gorffen fan'na, fi isie gorffen ar nodyn mwy positif, a wnawn ni edrych falle ar y cyhoeddiad mawr sy'n dod dydd Llun, carfan Cymru ar gyfer y Chwe Gwlad. Yym, edrych mlaen i ddechrau 'da Nick i'r gystadleuaeth ddechrau? Na. Na, na, fi 'da ti fan'na. Wel, mae'n rhai chwaraewyr yn ôl, Daf Jenkins, gobeithio. Bachwr di'r problem, yndi? Herwydd Elias, mae o efo'r problem rwan. Mae Dewi ddim ar gael, so bydd hwnna'n problem mawr i ni. Ond, Daf, fel yn dweud, Daf Jenkins yn ôl, gobeithio Rhys Davies, os di yn y carfan, Falatau, Liam Williams, Josh Adams, Thomas Williams yn chwarae dda ar y Caerloyw. So, dwi'n disgwyl ni wneud bod chydig, chydig bach yn well yn cymharu efo'r hydref, tymor yr cyfres y hydref. Be am ti? Ie, yeah, yn amlwg dwi'n edrych mlaen i'r Chwe Gwlad, achos dwi'n credu mae'n gystadleuaeth anhygoel a dwi wastad yn optimistig falle bod Cymru'n gwneud well na beth maen nhw'n mynd i wneud. Ond eleni, fi'n credu, os gewn ni... fi'n dis... fuddugoliaeth oddi cartre, a falle mai hwnna fydd yn yn lwc ni 'leni, yw bod ni'n cael un win ar y rhewl. Fi'n credu, ie, fel ti'n gweud, ma'... A 'di Sam Parry mynd i ddod mewn i'r garfan, achos... Ddiddorol. Ie, yym, ni'n ni'n brin o opsiynau yn y yn y bachwr ar hyn o bryd, so mae'n ddiddorol gweld beth wneith... Mae'n profiadol a mae'n chwarae dda. Odi, a a peth yw, fel, dwi dwi 'di synnu bod e'm 'di chwarae i Gymru, bod e'm 'di cael caps, achos mae wastad yn rhoi orau, mae wastad yn rhoi shifft mewn, a mae fe mae wastad yn ffindo'r ffordd i'r try line hefyd. Mae fe'n ma' fe'n un o'r chwaraewyr hynny, ond yym, wnawn ni ddim mynd trwy'r pwy ni eisiau falle chwarae ym mhob safle heno, ond falle beth wnewn ni, os wyt ti'n hapus, yw falle pwy ti'n gobeithio gweld yng ngharfan Cymru? Pwy falle fydd yn siomedig a stand-out player Cymru i'r tournament? Neu ydw i'n gofyn gormod i ti fan'na? Na, oce, okay, mi wna i. Wel, dechrau efo Gweilch, os dydyn iawn. Ie. Yeah. Mae'n, mae, dwi'n really, really licio Dan Edwards. Ffordd mae'r rhedeg gêm pan mae'n chwarae, ond dwi ddim yn sicr os di'r peth gorau i fo i bod yn y carfan. Wrach aros tan y ta'r haf, a os, os di o yn y carfan, grêt i fod, cos mae'n dod dros y fel boi really, really dda, a mae'n chwaraewr yn bendant am y dyfodol. Wrach mae Reuben Morgan Williams sy'n heiddi cyfle. Wedyn, o Gaerdydd, os yna rhywun o Gaerdydd? Na, dwi'n meddwl pawb o'r Gaerdydd, wel, pawb o Gaerdydd sy'n yn y carfan. A yeah. Ddim yn sicr am Joe Roberts. Mae, mae pawb yn licio Joe Roberts, a i fi, dim wedi gweld digon. Dwi wedi dod nôl, a mae'n mae anodd beth mae rhywun yn dod nôl, ond i fi, dwi ddim yn quite yn gweld beth sy'n mor special i fo. I, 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 ond na, Uh, ti'n meddwl rhywun arall sy'n haeddu cyfle? Na, ne, neb arall dwi'n gallu meddwl amdan. Na, i fi, taswn ni'n gorfod dewis un chwaraewr, Reuben Morgan Williams, fi'n fi credu mae wedi bod yn anlwcus iawn yn y ddoi os na tri carfan diwetha i beidio gael ei ddewis, a, a dwi'n gobeithio mae hwn falle fydd i gyfle fe, achos does dim un mewnwr arall sy'n chwarae yng Nghymru 'di gwneud mwy i haeddu cyfle na Reuben Morgan Williams. Felly, 'sen ni'n gorfod dewis rhywun, Reuben Morgan Williams fydde hwnnw. Um, bydden ni ddim yn synnu tasen ni'n gweld Regan Grace yn cael ei enwi yn y garfan. Fi'm yn credu fod e yn agos i fod yn barod, ond um, ond dyna ni, ma' ni'n licio capo chwaraewyr pan ni'n gallu o'r rugby league, jyst so bod ni'n capo nhw. Um, a licsen i weld Eddie James yn cael tournament da, mae gyd yn dibynnu os yw Gatland yn mynd i stico gyda Ben Thomas yn y crys 20, neu ydw i'n mynd i chwarae lle 12 mwy traddodiadol i'w steil e, fi'm yn gwybod. Wel, ie, yeah, dwi'n meddwl like, Eddie James un, herwydd mae o'n gallu cymryd o fyny ac hefyd mae o'n mae o, mae efo dwylo dda. So, so ni dwi'n gweld o mwy o'r canolwr na'r Ben Thomas. Dwi'n meddwl os di Ben Thomas chwarae, wel allan o'r mas o dio. Fi'n fi cytuno, achos ie, fel ti'n sôn, mae Eddie James, mae, mae 'da fe'r maint, mae hefyd 'da fe'r sgiliau i allu confuso amddiffynwyr, bod nhw ddim yn gwb- fel, dim one trick pony yw e, mae 'da fe, mae 'da fe nifer o opsiynau eraill. Um, a wedyn, o ran pwy ti'n credu falle fydd yn serennu i Gymru, yn amlwg, mae hwn yn subject to change, a fydden nhw'n cael eu dewis yn y garfan, ond hefyd, a fydden nhw'n holliach pan ddaw'r uh, tournament rownd. Ond pwy, pwy ti'n credu falle sy'n mynd i gael tournament i gofio i Gymru? Wel, Jack, yn bendant. Os yw'n licio gweld Dafydd Jenkins chwarae dda hefyd, mae pawb yn sôn amdano fo. O'i fi, pan mae wedi chwarae i Gymru, mae'n mae, mae lot o egni yn bendant, ond dwi ddim wedi weld gêm pan mae mwy na 7 allan o 10. A os, os, os di o'r mor dda, mae rhaid i ddechrau dangos rwan fod i'r ar ail reng i datblygu tîm o gwmpas am y dyfodol. Ond sicr, a fi'n fi credu fel, o Daf Jenkins ar yn rhestr i falle o bwy fi'n disgwyl gweld yn sefyll allan, fi'n credu gath ei roi'n gapten rhy gynnar, oedd ddim yn barod i fod yn gapten. Fi'n gwybod bod e wedi capteinio lawr yn Exeter, ond mae capten eich gwlad beth hollol gwahanol. A fi'n gobeithio eith Gatland trial um, trial Daf Jenkins a Teddy Williams yn yr ail reng gyda'i gilydd. Achos fi yn credu, fel ti'n sôn, adeiladu'r dyfodol, mae nhw'ch doi fel partneriaeth fydd yr Adam Beard a Alun Wyn Jones newydd. Wedyn, byddwn ni'n licio gweld nhw gyda'i gilydd. Um, a fe, wel, byddwn ni'n gweud, da pwy sy'n chwarae y crys rhif 10? Achos fi'm yn gwybod pwy wnaeth e ddewis, ond 'da pwy sy'n chwarae crys rhif deg, fi'n gobeithio wnaeth e stico gyda nhw trwy'r da a'r drwg, a hefyd bod ni'n... bod y wasg a'r cefnogwyr ddim yn mynd ar gwefannau cymdeithasol a'n sleito nhw os nhw'n gwneud camgymeriad. Human beings yw'r chwaraewyr 'ma ar ar ddiwedd y by- ar diwedd diwedd y dydd, a... Ie, mae'r crys rhif 10 yn ddigon caled heb bod ni'n rhoi pwysau ychwanegol arnyn nhw. Ond os gallwn ni gael rhywun sy'n rheoli gêm, fe allwn ni achosi peth trafferth i'r Alban o bosib a yr Eidal wedyn. Gemau cartre, na, ond ma' ma' os allwn ni roi bach o bressure ar yr Alban a yr Eidal, mae gobaith falle. Iawn, cytuno, cytuno. A mae'n mae mor yn piti yn dydi, dyn ni yn Paris yn y gêm gyntaf, gêm rili really anodd i pawb. Ydy. A, mynd, a wedyn ar Eidal, a wed, penwythnos wedyn, so os ni'n cael ei chwalu ar y dyn nos Wener, mae'n addo wedyn i, i codi'r pawb am y dydd Sadwrn wedyn yn dydi? Odi, odi, mae'n anodd meddwl, tair wythnos i nos Wener byddwn ni'n dechrau yn ymgyrch ni. Mae'n scary meddwl bod y Chwe Gwlad yn dechrau mis Ionawr hefyd, ond dyna ni, fel 'na mae'r calendr yn cwmpo. Wel, os nag oes dim byd arall 'da ti, Nick, i weud? Na, just, ga i just sôn am y llun tu ôl fi? Wrth gwrs, o sori, ie. Na, na, dim problem. Mae'r Cyngor Abertawe wedi cytuno efo'r cynllun. So, dwi'n gobeithio gweld rhywbryd rwan cyn bo hir i'r... Maen nhw'n sôn am wneud e rhywbeth ar y clubhouse i dechrau, ar, ar y gwaith galed sy'n cael ei gwneud diwedd y, y tymor criced. Ond dwi'n meddwl mae pawb eisiau gweld rhywbeth yn digwydd rwan. A dwi'n meddwl mae to, Lance Bradley yn cael cyfarfod dydd Sadwrn cyn yr gêm yn erbyn Newcastle efo cynogwyr i esbonio beth sy'n mynd i digwydd. A'r ateb, well, ateb cwestiynau hefyd. Wrth gwrs, a mae rhaid fi gweud, rhaid fi ddweud, fel cefnogwr o Scarlets, um, er mwyn cadw pedwar rhanbarth, fi'n credu mae hwn yn, ma hwn yn symudiad da, a fi'n falch gweld yn digwydd. Achos o'n i ddim yn siŵr ar un adeg os bydde fe yn dod bant neu beidio, ond na, braf gweld yym bod y cynlluniau'n dod i'w lle, a hefyd bod y cyngor yn cefnogi fe, achos diwedd y dydd, does dim un o'r rhanbarthau'n gallu yym syfaifo heb bod nhw'n cael rhyw fath o gymorth ariannol. Wedyn na, chwarae teg i'r cyngor, a hapus iawn i bawb yn, sy'n yng Nghwm Daf Gweilch. Diolch. Wel, fel arall, diolch yn fawr i chi am wrando. Cofiwch, dilynwch ni ar y gwefannau cymdeithasol. Os oes rhywbeth ydych chi weithio ni, gwedwch wrthon ni. A fyddwn ni nôl wythnos nesa yn gobeithio wedi dathlu pedwar buddugoliaeth i'r rhanbarthau yng Nghwpan Her Ewrop. Diolch yn fawr ti, Nick, unwaith eto am dy gwmni. Croeso gynnes, a diolch yn fawr iawn. A welwn ni chi wythnos nesa. Diolch yn fawr i chi. Hwyl nawr. Nos da, nos da.